Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Ирон диаспораты минӕвӕртты видеоконференци дыууын ӕхсӕзӕм декабры ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Интернеты бастдзинады фӕрцы ӕрныхас кӕндзысты ирон диаспораты национ-культурон ӕхсӕнадты разамонджытӕ, куыд Уӕрӕсейы арӕнты, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Онлайн-конференцийы бастдзинад уыдзӕн Турци, Бельги, Казахстан, Мӕскуы, Санкт-Петербург, Хъырымы республикӕ, город Ханты-Мансийск ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕимӕ. Ӕмбырды сӕйраг темӕ ӕмӕ цӕуыл ӕрныхас кӕндзысты ирон минӕварадтӕ, уый нын радзурдзӕн нӕ абоны уазӕг. Мӕ фарсмӕ бады Хъырымы ирон диаспорӕйы сӕрдар, Цӕгат Ирыстоны минӕвар Хъырым ӕмӕ федералон нысанимӕ город Севастополы Саулаты Валерий. Валерий, де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Феликс. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, видео бастдзинад мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хатӕй нӕ аразынц? Ӕмӕ цӕуыл ӕрдзурдзысты минӕварадтӕ, диаспорӕтӕ уыцы конференцийы рӕстӕг? Йӕ ӕртӕккӕ ирон адӕм ахӕм бынат нал ӕвӕццӕгӕн сыхы къори, кӕм нӕ цӕрынц, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕни, цы мӕнӕ цы бафтыди сӕ къухы, уӕдмӕ хол ныхас уыдзӕнис. Стӕй цы пълӕнттӕ сын и азмӕ нӕ кӕрӕдзи базондзыстӕм, чи нӕ зоны, уый хол ныхас цӕудзӕнис. Ӕмӕ цавӕр диаспорӕимӕ, зӕгъӕм, базонгӕ уыдзыстут, кӕимӕ зонгӕ нӕ дӕ? Например, Ханты-Мансийск. Ханты-Мансийскӕй никӕй зоныс, нӕ ирон диаспорӕйы? Да, мӕнӕ бакастӕн ӕмӕ уый нӕ зонын. Еды зонын, Бельгийы зонын, уыдон Пухаева, да, Родион Пухаева. Бирӕ, чи фыст, уыдон в основном зонынц се ппӕт дӕр. Нӕ кӕрӕдзимӕ дыстӕм. Ну вот, алы хъуыддаг дӕр нӕ кӕрӕдзимӕ. Кӕимӕ ныхас кӕныс ӕмӕ ӕмгуыст кӕимӕ кӕнут, йӕ уыцы диаспорӕтӕй афӕдзы хатдзӕгтӕ ӕвӕццӕгӕн скӕндзыстут ӕмӕ сӕ куыст сын ды ӕвӕццӕгӕн бӕлвырддӕр зоныс ӕмӕ сӕхӕдӕг радзурдзысты, сӕхӕдӕг дӕр дзурдзысты, цы кусынц, цы сӕ фӕнды, уыдон ныхас кӕнын. Ӕмӕ кӕд цыбырӕй дӕуӕн дӕр дӕ бон у радзурын, цы куыст бакодтой афӕдзмӕ, кӕннод та дӕхи уӕ диаспорӕйы тыххӕй радзур, цавӕр куыст кӕнут, ӕрвылаз цавӕр ахсджиаг фарстатыл? Ер ацы аз нӕ къухы бафтыди мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ алчидӕр фехъуыста, Севастополы уыдис сквер. Сквер, о. Баласдон, нӕ иронау Баласдон. Баласдон дӕр. Скодтой, стӕй Стыр сырд Кесаты Астанӕн у. Ӕмӕ уый уыцы хъуыддаджы тыххӕй мах бирӕ иу 8 азы ӕвӕццӕгӕн куыстам, цӕмӕй нӕ къухы бафта. Ӕнцон нӕ уыди? Нӕ уыди. Нӕ уыди. Уымӕн ӕмӕ фыццагдӕр кӕм алрӕттӕр предлагали в разных местах, ӕмӕ там генплан сделали, ӕндӕр рӕтты эскизтӕ это кодтам. Фӕлӕ ныртӕккӕ кӕм сӕвӕрдтой уыцы цыртдзӕвӕн, ууыл цӕмӕ ӕрынцадыстут? Цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ вот это скверчик уый скодтам. Мӕн фӕнды зӕгъын фыццагдӕр стыр бузныг, вот пользуясь случаем, Колева Жарикова, Светлана Коникоевна, она из самых активных была баххуыс кодта, да. Стӕй вот Валерий Гацалаев, очень, особенно мӕнӕ фӕстаг заман бирӕ бакуыста уый тыххӕй. Депутат городского совета Савельев Игорь. Стӕй уым чи цӕры, на Севастополь, уыдон их решение нам очень помогло. Баххуыс нын кодтой. Уымӕн ӕмӕ уыдысты ну, нас поддерживали для того, чтобы самой цыртдзӕвӕн скӕнӕм уый ол. Бузныг. Валерий, ирон диаспорӕ Хъырымы стыр у, уӕвгӕ йӕ авналӕнтӕ цас сты, стӕй ахадгӕ куыст кӕны, дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр... Цӕмӕй ирон адӕм ӕнгом кӕна? Бирӕ Мын уырыссагау загътаем ӕнцондӕр мын у, мӕнмӕ бирӕ цӕрын у, фӕлӕ бирӕ кусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ ӕмбарынц. Да, фӕлӕ нӕм бирӕ, бирӕ хъӕуы кусын, цӕмӕй нӕ хъуыддӕгтӕ хуыздӕрмӕ цӕуой, уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ Севастополы кой кӕнӕм, мӕн фӕнды, зӕгъ ма ис Хъырымы аст адӕймаг райстой Герой Советского Союза званиты. Ӕмӕ Хъырымы чи уыдон ис Кочиты Къоста, Герой Советского Союза, на, уыди командир отряда торпедных катеров. Ӕмӕ дзы есть бюст. Музей, музей ис нӕ и Аст адӕймаджы фӕнысан кӕнон ирӕттӕ, нӕ не Ирӕттӕ, ирӕттӕ, о. Ӕмӕ мӕн фӕнды, мӕн вот, вот цӕмӕй цыртдзӕвӕн скӕной Къостайӕн дӕр уыд. Кочиты, Кочиты, да. Ӕмӕ я совет ветеран уыдтӕн, ӕмӕ уыдон Солтан поддержал меня. Вот, дарддӕр мӕ хъуыддаг кӕндзынӕн, мӕ мӕ бон цы уына, мӕ гӕсгӕ мӕн мӕ къухы бафтындзӕни, мӕ хой скӕндзыстӕм. Фӕстӕ мыггаг дӕр курдзыстӕм, цӕмӕй баххуыс кӕной, цӕмӕй мӕнӕ кӕд ацы аз нӕ къухы бафта, уӕд хорз, фӕлӕ куы нӕ уа, уӕддӕр мӕнӕ куыд загътон, 8 азы Кесаевы тыххӕй кодтам, уыцы 8 азы. Ӕмӕ мӕн мах мӕнӕ бузныг зӕгъын се ппӕты, нӕ чи бафыдӕбон кодта, уыдонӕн, фӕлӕ мӕнӕ Кисаевы мыггагӕн, Къесаты мыггагӕн. Къесаты мыггагӕн? Уыдонӕн, уыдон цыдысты, да, бацард, ӕмӕ хом уыдысты, мӕнӕ уыцы хъуыддаг кодтам, уӕд ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Диаспораты куыст сӕйрагдӕр у ахсджиагдӕр фарстатӕй уый, мӕнӕ кӕд ӕвзаджы кой скодтам, уӕд мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Ууыл та куыст куыд цӕуы? Зынгомау у ӕви уӕддӕр? Раст фӕзӕгъын, кӕддӕриддӕр цы хъуыды кӕны, ууыл, ӕмӕ зынтӕй цӕуы уыцы хъуыддаг. Ерчи афтид ам дӕр кӕсынмӕ бирӕ адӕм иронау дӕр нал дзурынц. Уырыссагау нӕ кӕрӕдзимӕ дзурӕм, нӕ. Мӕ тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ уырыссаг ӕвзӕр у, у ныхас нӕу, фӕлӕ мах нӕ кӕрӕдзимӕ иронау куы нӕ дзурӕм, нӕ, уӕд хъуамӕ чи дзура? Нӕ сывӕллӕттимӕ куы нӕ дзурӕм иронау, уӕд хъуамӕ чи сӕм дзура, уыдонимӕ. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг аххосджын дӕн, мӕнмӕ мӕ кӕстӕртӕ чи сты, кӕстӕртӕ уыдон нӕ сахуыр кодтой. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй кӕстӕр иннӕтӕ, цӕмӕй уыцы фӕндагыл ма цӕуой, фӕлӕ нӕ бон у цыдӕртӕ скӕнын. Нӕ? Иу заман афтӕ уыди, мӕ ахуыргӕнӕг нӕм ӕрбацыди, ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ чи уже фӕрсын куы райдыдтон, нӕ, Ялтӕй, Симферополе, Севастополе, уӕд о, о, хорз у, нӕ, фӕлӕ хъуыддаг дарддӕр куы цыди, надо платить ему, да, за ахуыргӕнӕгӕн за обучение, стӕй надо за проживание, исты хъӕуы, нӕ, ахӕм хъуыддаг вӕййы, фӕлӕ уыл ныхас нал бацыди. Ну, как бы дальше не сошло. Но я думаю, что фӕлӕ дарддӕр хъуыддаг кӕнын хъӕуы, мӕ гӕсгӕ кафын дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын. Стӕй, может, даже это... Уый ӕнӕмӕнг раст дӕ, Валерий. Фӕлӕ йӕ бахатыр кӕн, мӕ цы тыххӕй зӕгъын, может, даже это на уровне таком, может быть, государственном уровне решать это вопрос. Ӕнӕмӕнг паддзахадон ӕмвӕзады хъӕуы уыцы фарста райхалын. Диаспораты куыд ӕмгуыст кӕнынц, мӕмӕ гӕсгӕ бирӕтӕй нӕ кӕсджытӕн уый цымыдисаг уыдзӕни, мӕнӕ куыд ӕмархайд кӕнут, видеобастдзинадӕй уӕлдай ма цавӕр ӕмгуыст кӕнут? Кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнут, ӕмбырдтытӕ аразут, фембӕлут. Еу тыххӕй ма нын радзур. Мӕнӕ фӕстаг заман амыдтӕн, фӕлӕ диаспорӕтӕ куыд цардысты ӕмӕ куыд цӕрынц, уый алы бӕрӕг ис бӕрӕгбӕттӕ да ирон адӕмӕн. Уыцы бӕрӕгбӕтты мах иумӕ вӕййӕм, иумӕ сӕ бӕрӕг кӕнӕм. Фӕлӕ мӕнӕ, например, чи уына Алуштӕ ис Дзамболат, да, руководитель диаспоры, да, уыимӕ сейчас ӕртӕккӕ ахӕм фӕнд ис, цӕмӕй цыртдзӕвӕн скӕнӕм мӕсыг ирон адӕмӕн, ирон адӕмӕн чи фӕзиани Хъырымы, вот, ну, в честь них. Что я предложил, что сделать Малые Осетинские ворота там в Крыму. В Крыму. Это... Уый дӕр уыдоны номӕн чи... О, стӕй мал, уый, о, стӕй Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты ӕви Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты чи фӕзиани, уыдонӕн, нӕ. Стӕй ма малые, мӕнӕ куыд зӕгъынц, Аланские ворота уый дӕр уым скӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ алантӕ уыдысты уым дӕр, ам дӕр, кӕмдӕриддӕр сты, это знак. Ӕмӕ уыцы Замболат, стӕй Сослан Алборов, уыдон очень активные такие, да. Что мы прошли градсовет, это фестом, разрешительная документация есть, ну, наверное, мӕнӕ дӕр къуылымпытӕ ис, ӕмӕ уыдон уыцы мӕмӕ гӕсгӕ курсовон, фӕстӕмӕ курсовон уыцы скӕндзыстӕм, уже хъуамӕ райдайӕм зӕртӕ кусын, цӕмӕй нӕ фӕнд у, цӕмӕй 75 лет уыдзӕни. Чтобы, к этому, чтобы к этому что-то сделать, приурочить к этому мероприятию, да. Цас ахӕсдзӕн видеоконференцитӕ рӕстӕгӕй? Уый нӕ зонын, Феликс нӕ зоны. Ӕрвылаз дӕр ӕй фӕаразут? Уый, да, мы фӕлӕ принимаем участие в этом первый раз. Цыбырӕй ма мын фӕнысан кӕ, исты акцитӕ фӕаразут, зӕгъӕм, Хъырымы, цӕмӕй иннӕ адӕмыхӕттыты дӕр базонгӕ кӕнат ирон культурӕимӕ, ирон аивадимӕ, ирон традицитимӕ? Я мӕнӕ Севастополы было наш глава был республики Вячеслав Зелимханов. Мы очень тепло встретили наше выступление анансового ансамбля. Великолепное выступление было Дни осетинской культуры в Севастополе, Симферополе. Ой. Ӕмӕ иннӕ азмӕ баныхас кодтой афтӕ, цӕмӕй Хъырымы, Дни осетинской Крыма, культуры Крыма уыдзӕни ам, Ирыстоны. Ӕмӕ плантӕ нӕм бирӕ ис. Бамбӕрстон, стыр бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтай. Ӕз та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд Хъырымы ирон диаспорӕйы сӕрдар, Цӕгат Ирыстоны минӕвар Хъырыммӕ федералон нысанимӕ горӕт Севастополы Саулаты Валерий. Валерий, стыр бузныг.